Turabaramukije mwebwe mwese mukurikirana ibiganiro bica ku nsamirizi y'ubuntu, Ijwi ry'Ubuntu n'Ivyizigiro. Tugiye kubashikiriza ikiganiro Bahe Ikibanza. Muri kino kiganiro rero tugiye kurabira hamwe na cane cane kuri bamwe bahungutse, turabe ikibanza abahabwa iyo bavuye mu buhungiro. Ni ikiganiro rero muri kano kanya turi kumwe nawe mu bahungutse, turi kumwe n'uwitwa Mateleza Rajab asanzwe atwara abahungutse muri Butanyerera, tukaba turi kumwe kandi n'uwitwa Uwizeyimana Jiva. Uyu nawe rero kandi akaba ari wa asubijwe ku buzi amajije guhunguka. Turi kumwe kandi n'umwe mu bahungutse nyene, bamwita Andayishimiye Etade. Mwa kino kiganiro turi kumwe kandi na Bagayimpunzi Jire, uyu akaba aserukira ubushikiranganji bw'intwaro yo hagati mu gihugu, iterambere rusangi n'umutekano, biciye mu buyobozi bukuru bujejwe kwakira Abarundi bahunguka no mu kubasubiza mu vyabo. Rero kaze mwa kino kiganiro aho tugiye kurabira hamwe ibitari bikena, cane cane ikibanza abahungutse bahabwa bamajije kuva mu buhungiro. Reka rero muri kino kiganiro duhere kuri Jiva. Jiva, turaguhaye mwaramutse. Mwaramutse neza, banyita Uwizeyimana Jiva. Ndi umwe mu bahungutse bava mu nkambi ya Nakivale iherereye mu Buganda. Turi kumwe kandi n'uwundi ngaho ku ruhande, nawe ni Tade. Ku mazina nitwa Ndayishimiye Tade, nanjye nkaba ndi umwe mu bahunguke bavuye mu gihugu cya Uganda mu nkambi y'Inakivale. Ego, ndabaramukije cyane rwasa Jean Paul. Murakoze cyane. Ku rundi ruhande kandi turi kumwe na Mateleza Rajabu aserukira abahungutse muri Butanyerera, nawe turaguha ikaze tunakuramutsa mwa kino kiganiro. Murakoze cyane, nanjye ndaramukije abasanzwe bariko baradukurikirana. Je nitwa Matereza Rajabu, abasanzwe nserukira abahungutse mu ntara ya Butanyerera. Hama nkaba nahungutse mu mwaka w'2021, nkaba naje mva mu nkambi y'Imahama mu Rwanda. Mwumvise kandi ko makino higaniro turi kumwe n'uwaserukiye ubushikiranganji bw'intwaro yo hagati mu gihugu, iterambere rusangi n'umutekano. Turabaramutsa tunabahaname kandi n'ikaze mwa kino kiganiro. Murakoze cyane. Nkuko mubivuze, ku mazina nitwa Bagayimpunzi Jire, nkaba nsanzwe nkora mu bushikiranganji bw'intwaro hagati mu gihugu, iterambere rusangi n'umutekano, mu buyobozi bukuru bujejwe kwakira Abarundi bahunguka no kubasubiza mu byabo, kandi nkaba nserukira ubwo buyobozi bukuru mu ntara ya Butanyerera. Mwabyumvise rero, abo nibo tugiye kuyaga ibitari bike muri kino kiganiro Bahe Ikibanza. Duca tubandanya rero na kino kiganiro ku buryo buramvuye. Mwumvise yuko tuza kuyagira hamwe ibijanye n'ikibanza abahungutse bahabwa bamaze kuva mu buhungiro. Ikiganiro turabira hamwe kandi mbega basubizwa ku buzi gute? Turi kumwe, mwabyumvise, n'umwe mu bahungutse hama agasubizwa ku kazi, nawe si uwundi ni Uwizeyimana Jiva. Umajije guhunguka, wewe warahawe ikibanza ciza, urasubizwa ku kazi. Umajije gusubizwa ku kazi wiyumvise gute? Ego, murakoze cyane. Ama nkuko nabivuze, ndi umwe mu bashoboye kugirirwa amahirwe, ndashobora gusubira ku kazi. Bo majambo make, ndashimira ubushikiranganji bw'intwaro yo hagati mu gihugu, iterambere rusange n'umutekano, jejwe guhungura abahungutse no kubasubiza mu byabo, kuntu badufashije cyane tugashobora gushika ku buzi. Ico novuga ati ni ikintu cyo gushima cyane gose. Yego, ndi umwe mu bari bahunze 2015, ariko muri 2019 niho nashobora guhunguka mvuye mu nkambi ya Nakivale mu Buganda. Abashima cyane gose ko nasubije mu kazi, kuntu leta yabidufashijemo, naho ari urugamba rutari rworoshe, kuko gusubira ku buzi hari ivyatugoye, na cane cane mu kurondera ibyangombwa byaratugoye, no gufata ingendo, na cane cane ko twari dushitse mu gihugu dusa n'abatagihoramwo, ko hariho ibintu bimwe bimwe byagiye batugora kubera ko. Harimo agahamba baba baduhaye kugira dusubire mu zacu, ariko aho iyo mpamba ntivyari vyiza kuyifashishamwo ibintu byose. Bimwe bimwe byo byagiye biratugora. Hariho n'ibindi byatugoye na cyane cyane mu gutanga ubuzi, kuko leta iraba ibibanza biri muri leta, hanyuma canke ari wakukurutse hama ugabasha gusubira mu kazi. Yego, turi benshi basubiye mu kazi, mugabo hari n'abandi benshi bataragasubiramo. Nkasaba yuko leta cyangwa ubushikiranganji bwoguma bushiramo ukuboko, cane cane abo bantu babo batarasubira ku buzi bwabo bagasubira ku buzi. Mumajije guhunguka mwebwe, mwoba mwamaze igihe kingana gute kugira musubire ku buzi? Bo nabivuze yuko atari ibintu byoroshe, kubera ko ugishika ibintu bimwe bimwe bibanza kugorana, ukabanza ugategura mu rugo aho ushikira ibintu byinshi. Sinashotse nshobora gushika nza gusaba ubwo nyene, ni kuko nabandi ndavuga ati reka manze ntunganye ndabe aho nshikira ukuntu bimeze, hanyuma rero mbasha gutegura dosiye ndayitwara. Ni ukuvuga bona haciye imyaka 2 kugira nsubire ku kazi. Yego. Musanzwe mukora ibiki mu buzima bwa misi yose ubu unye? Mu buzima bwa misi yose ndi umwigisha yigisha amashuri mato mato. Yego. Nivyo mwarahungutse, murahabwa ikibanza ciza co gusubira ku kazi. Mumajije gushika ku kazi, ubona ko mwari mumaze n'igihe kinini mutari mu Burundi, mwoba mwakiriwe gute aho musanzwe mukorera? Bo muri rusange no kuvuga tumaze gushika mu gihugu twarakiriwe n'abenegihugu twasanze batwakira neza, baradufasha mu tuntu tumwe tumwe tutari twoshoboye kuba twokwishoboza. Eka mubano wacu nabo muri rusange wari umeze neza cyane gose. Yego, tukabashimira ukuntu bashoboye nabo kutwakira, hanyuma natwe tugashobora kugana neza. Yego. Mwabyumvise ni ikiganiro baha ikibanza. Unyi n'umwe mu bahawe akazi inyuma yo guhunguka. Reka ikindi kibazo tugitumbereze kuri umwe nawe nyene mu bari mu bahungutse, ni Ndayishimiye Tade. Ndayishimiye Tade, na wewe nk'umwe mu bahungutse, wewe umaze gushika mu Burundi aho uherereye, ubona gute mu kibano? Nta kukwinuba ikibanza urimwo gushika muri kano kanya, uragishima? Yego, murakoze cyane. Twebwe twahagurutse mu gihugu cya Uganda tariki 17 z'ukwezi kwa12 muri 2020. Tugeze mu gihugu cy'u Burundi nukuri twarakiriwe neza cyane, turashima cyane gose. Leta yaradufashije mu bishoboka, iraduja imbere n'imiryango yacu. Baraduhaye uburyo mu buryo butandukanye byo gufungura, ibyo gukoresha mu rugo, ko namwe muravyumva uvuye mu mahanga ntacyo bufise. Twebwe nukuri twabonye nk'abavyeyi, ndi mu bashima cyane gose. Noneho rero natwe kubera twari tuzi yuko tutaje kwicara, kuko niyo twari turi naho twari mu nkambi umuntu arakora utwo ashoboye, kuko umuntu akoresha amaboko. Twaragerageje turaja hamwe na bene wacu bavuye mu mahanga, mbere turavuga ati ntidukwiye kuguma twenyene, reka turondere n'abari ngaha twenge tugire agakoperative. Turafise agakoperative kitwa Coopérative de la Patrie au Burundi, Burundi pour le développement économique, aha muri komine yagutse ya Ngozi. Twarinze turaja hamwe, tumaze kuja hamwe ubushikiranganji bw'intwaro hagati mu gihugu, gushikirana no guteza imbere, baradufashe mu mugongo, baradutiza uburyo bukeya bw'udufaranga. Natwe urumva ko turi mu bashubijwe mu buzi, nico gituma tuvuga ko twashubijwe mu buzi. Leta yaradufashe mu mugongo iradusubiza mu buzi. Rero muri rusange mu kibano ababanye tubanye neza, turakorana, turasangira, ubugwaye tuba tugwaje, natwe tugwaje abayagwaje, tubanye neza cyane. Turashima leta n'abene gihugu. Mu ncamake murashima ikibanza mubayemo ubu muri kano cyane gose, ibintu bimeze neza. Murakoze cyane, murumva yuko bose barashima. Ngira ngo turaza kugaruka ku bindi bibazo bikurikira, ariko ikindi kibazo muri kano kanya reka tugitumbereze na cyane cyane kuri Matereza Rajabu. Matereza Rajabu twabwiye mu ncamake ya kino kiganiro ko ari umwe mu basanzwe arongoye abahungutse muri Butanyerera. Sinzi ko nawe hari intahe yoshingira. Abariko baradukurikirana akatubwira uko abona vyakozwe, uko abona abahungutse nko muri Butanyerera babayeho. Bwa mbere na mbere nobanza no kubashimira mwebwe abamenyesha makuru bo kuri radio na televiziyo Buntu mwashoboye gutunganya kino kiganiro kugira ngo nkumbure benshi bashobore kumenya uko abahungutse bakiriwe, ikibanza bahawe mu gihugu c'amavukiro. Hama nukuri ubwa mbere twobanza gushima Imana yo nyene yari yazigamye abari barahunze hama bagashobora kuza mu gihugu c'amavukiro. Bwa kabiri nuko twoshimira leta mvyeyi, leta nkozi. Leta mvyeyi, leta nkozi ntako itakoze, ishiramwo akigoro kadasanzwe kugira ngo abahungutse bashobore kwakirwa nk'abana bayo vy'ukuri, ibicishije mu bushikiranganje bw'intwara yo hagati mu gihugu, iterambere n'umutekano mu gihugu. Ubwo bushikiranganje nabwo bukaca bujwa imbere n'ubuyobozi bukuru bwo gutahukana impunzi n'abateshejwe izabo, kubasubiza mu vyabo, aribwo bitwa DGRR mu rurimi rw'igifaransa mu mpfunyapfunyo. By'ukuri barakoze ibishoboka byose bafatanije n'abafatanyabikorwa abahasere n'abandi. Mu kwakirwa twakiriwe nk'abana by'ukuri banakumbuwe mu gihugu, aho twahawe n'impanuro nyinshi zitandukanye mu makambi twashikiye ko yitwa transit. Izo mpanuro nizo twagiye tugenderako kugira ngo dushobore kwinjira mu miryango yacu ndetse no mu gihugu. Hama cyane cyane abari bafise amakenga ku bantu bari baje barahevye ubuzi hama bakagaruka mu gihugu, bari bafise amakenga ko batazosubizwa mu buzi. Ariko gushika ino saha tuvugana, je novuga ko ari nk'ibice nka 90% aho mperereye muri Butanyerera barashoboye gushika gusubizwa mu buzi. Ivyo vyakozwe neza, ariko bwa mbere vyari vyagoranye gatoya, kuko nabo ubwabo baramera nk'abikumira. Ariko bamaze ubushikiranganje bw'intwaro yo hagati mu gihugu baragerageje baregera abanyagihugu bafatanije n'abafatanyabikorwa, ndetse n'iki cyo kuronka ababaserukira muri rusangi nk'abahungutse naco nyene carafashije, kuko ingorane abahungutse bagira barazidutura hama tukazeza tukazishikiriza aba bajejwe ubuyobozi bwo guhungura impunzi no kuzisubiza mu byabo, hama nabo bakagira ico bakoze mu gutorera inyishu ivyo bibazo twabashikirije. Ugerageje kuraba nk'ibibanza abahungutse bahawe canke uburyo babayemwo, wewe ubona wo biha nk'ibice bingahe kwijana ugeranije kuraba uburyo babayemwo, bo babayeho neza canke ubona bimeze gute? Jewe ikibanza rero bahawe je novuga ko ari ciza cane, kuko barashigikirwa yaba mu migambi y'iterambere, yaba nuko kuronswa gusubizwa mu buzi, yaba n'uwize hanze ashitse ngaha barabahaye ama equivalence kugira ngo impamyabushobozi zabo bazinganishe n'indundi. Bisigure yuko ikibanza novuga ko jewe ku bwanje ni ciza cane. Yego. Murakoze cyane, muracabananya gukurikirana ikiganiro bahe ikibanza. Mwabyumvise yuko turi kumwe na bamwe mu bahungutse bashima ukuntu basubijwe ku buzi, bakaba bashima kandi n'ibibanza bahawe. Muri kino kiganiro twabwiye kandi ko turi kumwe na Bagayimpunzi Jire. Uyu nawe rero mwabyumvise yuko aserukira ubushikiranganje bw'intwaro yo hagati mu gihugu, iterambere rusangi n'umutekano biciye mu buyobozi bukuru bujeje kwakira abarundi bahunguka no kubasubiza mu vyabo. Nk'uwaserukiye ubushikiranganji, mwebwe mubikora gute? Niyehe ntahe woshingira bariko baradukurikirana? Murakoze cyane kumpa mwanya. Hama novuga ko leta y'u Burundi ni leta mvyeyi, ni leta nkozi nkuko nyene bayitazira, kubera ko abantu bamaze guhunga mu 2015. Ntiyabaretse ngo bagume mu buhungiro, biciye ku nzego nkuru z'igihugu zabasanze iyo bagiye kugira abahimirize batahuke. Kandi mu kubahimiriza yahereye ku basigaye mu gihugu. Amategeko n'umukuru w'igihugu aravuga ati umutware wese ni ugucunga ivyo umuntu wese yahunze abirabe neza kugira ngo azogaruke abisikiramwo. Aho duce tutegezwa no kubafasha na cyane cyane mu byo bakeneye byose. Tuko turumviriza, turagira ingendo mu bindi bihugu bahungiyemo, bakatubwira impamvu zituma badataha. Rero baravuga iby'ubuzi, baravuga ivyo by'amashuri, baravuga ivyo kwibeshaho. Rero natwe tuza tugaca tubikorerako. Nico gituma twafashe intumbero yuko dufashanije ubushikiranganji bw'intwaro hagati mu gihugu, ufashije n'ubundi bushikiranganji, na cyane cyane ubushikiranganji bw'abakozi ba leta, kugira ngo umwenegihugu ahungutse yahora ari umukozi wa leta ashobore gusubizwa mu kazi. Kandi tugashima intambwe iriko biratera, kuko novuga nko muri Butanyerera ko nitwe turi imbere cyane, na cyane cyane kubera ko nko muri Butanyerera dufise abantu benshi bari barahungiye mu bihugu by'u Rwanda na Uganda, bari abakozi ba leta. Kandi tugashima ko bariko birakorwa neza. Ikono tubikora rero no kuvuga ati twebwe mu rwego rw'ubushikiranganji, biciye mu buyobozi bukuru, turafise no kuvuga ivyo twita amantene arimo mu ntara zitandukanye. Twaciye tuje guhimiriza abenegihugu bahungutse tumaze kubona ko ari intambamyi kugira ngo basubire mu kazi. Turabahimiriza, turababwira titi ubushikiranganji buremeye kubafasha kugira mushobore gusubizwa mu kazi. Turababwira ibikenewe kugira umuntu asubizwe mu kazi, turabasigurira, tukaca turabafasha mbere tukababwira ati amadosiye yanyu muriyazane tuyabajanire i Bujumbura kugira ngo vyorohe. Rero twarabaza tukayegeranya, nk'abo muri Butanyerera bakaca baza barayazana bakayampa jewe canke bakayashira ku biro biri Muyinga, tukaza tuza turabajanira i Bujumbura, canke ushoboye kuyijanira akaca duha ico inomero y'idosiye yiwe, tukaza turakurikirana kugira ngo tumworohereze ntazara numura ko n'ivy'amateke bigoye, kugira ntazarava ngaha va mu Kirundo amanuka i Bujumbura kuzarishuza. Mugabo twe tukabikurikirana natwe duciye ku biro biri Bujumbura, tukaba dufise umuntu atondaho iminsi yose ku wa kabiri mu bushikiranganji bw'abakozi ba leta, afise n'amanimero y'amadosiye, kugira azarabaza ati idosiye ya imeze gute, tukaba turababwira tuti ya makete yanyu babahaye akazi, kuko twagiye tubona hari intambamyi byarashobora gushika umuntu bakamuha ikete ry'akazi kubera atagiye kubaza, agasanga amaze amezi 3 kubera atagiye kuritora baramuhaye akazi. Ubu rero kugira ico kibazo tugikure mu nzira, turaza turahaca tukabaza ati dosiye y'umuntu n'uyu igezehe, tubonye ikete ryo ryasohotse mu telefone ati genda ku kazi. Kandi tugashimira n'abajejwe indero mu ntara bagiye badufasha, bakaza baturandikira batubwira ati aha turakeneye umwarimu, kuko na cyane cyane kuko ibintu byo gusubiza mu kazi ni ukuvuga wewe ni ukuvuga ubusubizwa mu kazi aba yarasanzwe yarahasanzwe akora, kubera yarasanzwe akora ntakora ikibazo, ni ukuvuga asubirira uwakukurutse, uwapfuye canke uwagahevye, kandi banganya nivo, ni ukuvuga banganya diplome. Rero mw'ico gihe dukoranye n'abadepeye baratubwira abajejwe indero mu ntara batubwira ati harya hariho umukozi yagiye canke hariho mu makomine atari yagiye, tugaca dufasha ati nawe genda muzane amadosiye tuze kubabariza mu karonke muronke ako kazi. Byadufashe cyane kuko novuga ko nko muri no ntara ya Butanyerera turamaze kugera ku bantu barenga 100 barenga bamaze gusubizwa mu kazi. Kandi murumva ko ari ikintu ciza cyane, binatuma bifasha n'abasigaye mu buhungiro, kubera ko ibintu bitaguhungura kubazana ntibikwiye gusa, ahubwo kubafasha bamaze gushika, kuko urumva ko umuntu amaze imyaka 6 aba akeneye ibyo gufashwa. Kandi ni hamwe iyo yakiriwe neza bica bituma na wa murindi wasigaye mu buhungiro uba mwinshi, kuko baca batubera nk'abantu uvuga nk'aba ambasaderi, baca bavuga ati burya je narakiwe neza, kuko nk'ushinze ntati je narose akazi, n'usigaye aravuga ati na je ndagiye nzoronka. Mwabyumvise rero uko babigenza, na cyane cyane mu bushikiranganji bw'intore yo hagati mu gihugu, iterambere rusange n'umutekano. Ariko tugarutse gato ku wahawe akazi amayeje guhunguka, mukamwumvise kandi yuko anashima ikibanza yahawe. Jiva nk'umwe mu basubijwe ku kazi, turazi yuko hari n'abandi basigaye inyuma, usanga bafise impungenge zuko bagarutse bahungutse umengo ubuzima bwo bagora, byo hava bicaye bagora kubaho. Nakaye kajambo wobabwira abakiri hariya? Murakoze cyane. Hanyuma jewe nabwo bwa mbere ko nshima ikibanza twahawe mu gihugu, tugashima ukuntu twasubiye ku kazi. Ukuntu batwakiriye, ukuntu tubanye neza n'abo twasanze. Bo nohamagarira abantu baba bafise impungenge bakiri mu buhungiro yuko boraba bagataha, kandi yuko bemerewe nimba bari ku kazi yuko basubira akazi bakagasubiramo atangorane n'imwe ihari. Nabasabira rero yuko botahuka bagasubira mu gihugu, tugafashanya kugira gute kucyubaka, kandi nikaze. Nawe ari kuvyumva kuba basigaye mu buhungiro hari akamo batera kugira bagaruke mu gihugu bisange. Nkuko umutama yaserukiye bushikiranganji yabivuze, bisanzwe hanze benshi bari hanze bariyumvira ko baje mu Burundi kumbure bohura n'ibibazo bitandukanye iby'umutekano canke ibyo imibereho ya misi yose. Natwe niko twavyumvira, ariko tumaze kugera no twasanze leta nkozi leta mvyeyi yarabipanze neza, ibintu bimeze neza, ari naco gituma nohimiriza abantu bari hanze kuguma uvyara abana babona yuko atabufasha bazogirira hanze ni kibazo kinini cyane. Kuko twebwe tumaze kugera ino hariho ibintu byinshi byari byarononekaye, kuko hari abari bavyariyo benshi nka jene mvyariyo kabiri, ariko baramfashije abana barasubira mu mashure, barampa n'utumituwere tworoheje, abana bariko baravugwa neza, kuko ndazi ko ubwo bufasha uri mu buhungiro ntabwo ariko araronka. Sisa rero numva nobahanura bakaza tugafatikanya tukubaka Burundi, tugafatikanya n'abarundi bene wacu. Ego je ntaco byinshi nivyo nshima cyane. Ikiganiro cacu reka tugisozerere kwa Bagayimpunzi Jire. Turazi ko mu bushikiranganji bw'intore hagati mu gihugu, iterambere rusange n'umutekano, mufise imigambi myinshi mufitiye na cane cane aba bariko barahunguka, nkuko aba babivuze. Mwebwe mu bushikiranganji ngira ngo nibindi tuzogarukako hanyuma mu migambi yindi mubategekaniriza, kuko turazi yuko ni myinshi. Duca dusozera kino kiganiro, ni zihe mpanuro wotanga na cane cane kwaba muriko murafasha, mwongere munatange twovuga n'ubutumwa ku bakiri mu buhungiro? Ego murakoze cyane. Ubutumwa dutanga ku rwego rw'ubushikiranganji cyane cyane kuri aba bamaze gushika, tubasaba kutikumira. Ikintu ca mbere, ugize ikibazo iture abajeje intwaro ku mutumba, muri zone, kuko nabo barigishijwe ko bateza kwakira neza abahunguka, ivyo keneye vyose bagufashe. Nuko kwitura abajeje intwaro ku kibazo cyose ugize. Iyo hari ikindi naco nuko nugufata neza imfashanyo canke ibyo bintu leta yagufashije, kubifata nka nkama, kubifata neza kugira bize kugirira akamaro, kugira ngo bigufashe. Kuba gisigaye mu buhungiro nabo basigaye mu buhungiro, tubasaba yuko bo kwitagashi bakaza, nukuvuga atanu asigaye, kuko igihugu cyatekanije byose ibyankenerwa byose kugira giteze kubakira. Nukuri ibi byankenerwa byose igihugu kiriteguye, kandi nta kibazo na kimwe bazogira, kuko n'abandi bari ngaha tumaze kwakira barenga 300,000 baratekanye. Ni rero nitwo dusaba ko abasigaye mu buhungiro bose boza kugira ngo tubande gufata kubandanye tubaka igihugu cacu, kuko ubu twe turabakira dufashe n'amashami mpuzamakungu, hari imfashanyo ziko ziraboneka. Sivuga ko bizokwamaho, hari igihe bishobora gushika imfashanyo zigahera. Murabona ko ibyo bukene bw'isi kw'isi, ubukene bariko bwinshi, bashobora gusanga tubuze ubukene hakaba uburyo. Rero nibaza ko bokubita gashi, kandi ndizeye ko naba bamaze kwakira ariko badufasha kugira ngo babamenyeshe ubu bintu bimeze neza, ni muze twubake igihugu cacu, kandi twizeye yuko ataguhingitanya ko nabo kuba vyipfuza bazoza, kuko bavuga ko guhunguka ni kubushake. Yego nako kamano batera kugira ngo bihute banyaragase baze, kugira ngo tubane twubake igihugu cacu, kuko nta hantu haba heza gusumvya aho iwawe. Ikiganiro cacu rero bahe ikibanza kikaba ari no ngaha gice kirangirira, ariko reka duhere aho twahereye. Jiva Uwizeyimana, umwe mu basubijwe ku buzi, tugushimire. Murakoze cyane. Tugushimire nawe. Murakoze cyane. Reka tongere dushimire kandi na Mateleza Rajabu aserukira abahungutse muri Butanyerera, n'uwundi munsi nitwa bakenera muze mutwita. Murakoze cyane, turahari kugira ngo dushobore kugira ibyo dushikirije ku bwanyu no ku bwa bene wacu. Reka tumushimire cyane kandi Gilles yari yaserukiye ubushikiranganji bw'intwaro yo hagati mu gihugu n'umutekano. Murakoze cyane, hamwe je ndabashimiye cyane kuko tubona ko ibintu bidufasha kugira ngo bajya bene wacu bari hanze bashobore kubimenya. Kandi turabashimiye cyane ko numwe wimve kino kiganiro, twizeye ko n'ibindi muzobitunganya. Hama ku bijanye no kwitaba umwanya wose tuzaba dukeneye, kuko mu byo tujejwe harimo ibyo gusigurira bene wacu bari mu mahanga no kuba nabashize ngaha kugira ngo bumve imigambi y'ubushikiranganji buriko burabategekaniza. Murakoze. Nuko rero mwakoze mwese mwakurikiranye kino kiganiro bahe ikibanza. Ni kiganiro gica kuri radio televiziyo Buntu, ijwi ry'ubuntu n'ivyizigiro. Nuko rero reka tubashimire, ikiganiro cacu naho kirangiriye, naho ubutaha.